uSathane. It is the same spirit, mfundisi. All right. Esiyesehla ngoku Yesu ebebhaptizwa nguYohane. Okay. Emveni kokuba sehlile njengomfanekiso wehobe kwaphuma ilizwi ezulwini lathi lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye. Emveni koko sidibana noYesu ngoku ekhokhelwa ngulo moya wahamba wayomfaka entlamba. Utheni le nto lo moya xa eqala amkhokhelele entlango ezintweni zonke ebenomsa kuyo? Kutheni nale nto kukho inidi yokokuba uYesu adlule entlango? Okay. Yintoni lingaka ngale ntlango noThixo? Hayi man. Ndakhumbula mongameli into yokokuba amaSirayeli kuhambo lwabo elabathatha 40 years bahambile bayofakwa kule ntlango. Kwayapha entlango bakhe bafa abantu bakaThixo bashiyeka apha entlango. Kwakule ntlango kulapho amaSirayeli ebekhalijikela ilizwi likaThixo wathetha ezwini lakhe, ndizibonile iintsizi zabantu bam kwaye ndehlile ukuzobahlangula basuke bamjikela bafuna isonka ngokwendlela yabo. Ebengekhona amangcwaba eyiphutha le nto sizofela apha entlango. And I think that is one of the reasons kunyanzelekile into kokunyana oluntu adlula apha entlango. Kuba entlango kwaphuka i-relationship kaThixo nesizwe sakhe entlango. Okay. But because uThixo nezivele ithi incwadi, for God so loved the world wancama unyana wakho kuphela kwamzeleyo ukuze sonke thina sikholelwa kuye singatshabalali. Wanyanzeleka into yokokuba unyana oluntu aqale entlango. Yabona ke uSathane kuzo zonke izinto ezithetha ngaye nokulinga ndiqaphela into enye. Ndibona uSathane mfundisi oyi-opportunist. Okokuqala ndibona uSathane osi-strategist. uSathane waited into yokokuba makufike ilixa apho uYesu Kristu alambe khona so that avele amlinge. Okay. And the Bible says ufastile for 40 days and 40 nights wala wakulamba wafika umlingi. Right, when you're vulnerable singayazi into yokokuba masithini afika umlingi. Right, when sisithi thina ndizigqibile zonke izinto ebendizifunda and therefore kudala ndikhangela umsebenzi asuka afika umlingi. Sure. Right, when usithi ndakunganelwa ngako konke ndalila ndikufuna ndalahla into zonke ndade ndafika umlingi. Ufika umlingi. uYesu Kristu xa siyeka intlango fundisi uphila ibali lamaSirayeli but yena uphila so perfect that akabhudi into.
Okay. Uyabona xa eqala ukulinga Satan is a strategist. If you are the son of God, into yokuqala ithethayo umlingeleyo, command the stones to become bread. Uvile uSathane ngoku abhaptizwayo into yokokuba no ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye. But if you are the son of God, Amen. Ini. mandiyithethe into ethi, yabona kule ntlango usifumana kuyo namhlanje ayithethwa okokuba uThixo akekho. Andiphinde ndithethe into ethi, it is not by mistake usifumana usentlango. Okwesibini, it is not an unfortunate detour into yokokuba usifumana usentlango ungafumani umsebenzi mntu omtsha kodwa ufundile. It is not, but a divine appointment of God, so that entlango kulungiswa zinto bezucinezela iminyaka nomna ndikhe ndadileya by financial exclusion, kodwa zonke ezo zinto ziyalunga entlango. Shika la matye abezisonka. Yabona kuYesu akaphenduli nje, akafani mna. Yohana maybe mna uba kufika ilizwi ngo-3 AM andibuza into yokokuba usahlelele ntoni nakulo Thixo wakho, kodwa wena wakho waxuthwa nasesikolweni for 7 years. Yintoni uyihleleleyo? Why uzawubuyela esikolweni manisivuyisa after iminyaka emingaka kodwa iintanga zakho ziyasebenza? Ndisuke mna mfundisi ndijonge an easy way out, because uSathane entlango is offering shortcuts. Yes. But apha waphendula uYesu quoting from incwadi yakudala yeDeuteronomy, All right. apho Moses ekhumbuza torhwana amaSirayeli Amen. into yokokuba mamela mani, nanikhona entlango, wasuka lo Thixo waninika imani entlango. Khangalindi into yokokuba nifike kwilizwe lesithembu apha entlango uThixo bekhe waninika imani, and therefore ukowuta loo ncwadi. Andiyazi nokokuba uYesu Kristu uzama ukubonisa uSathane into yokokuba hayi kaloku lo Thixo ngule bekhe wayenza le nto ngaphambili. Wathi ulinga amaSirayeli noxa ebemjikele akabancama abantu bakhe, wasuke wabanika imani apha entlango. Asisonga sodwa anokuphila ngasintu. Ndicela sijonge ngolu hlobo ke le vesi, because torhwana sizawuhlala kwezinto ezimbini, sisonka nelizwi. All right. Sikwi-season of land, mfundisi, and I do recognize ii-temptations ezenzekayo, but allow me not to touch base kwi-temptations. All right. Sikhe sijonge le nto uThixo asibonisa yona, isonka nelizwi likaThixo. Isonka ndicela siyithethe into ethi, mfundisi, xa uYesu Kristu ephendula akayidismiss into yokokuba ikhona i-physicality yesonka sokubo, akayiphikisi loo nto. Okwesibini, akayiphikisi into yokokuba yintlalo yomzimba ukulamba nokudinwa, and therefore isosi yamandla womzimba ngelinye ixesha iba sisonka selizwe. Kayiphikisi loo nto, but ndicela sesijonge le nto, isonka selilizwe uYesu Kristu uyasirejecta simply because isonka selilizwe can only sustain your body. Ungakwazi umtyisa umntu kodwa umzimba ahluthe, asuke umoya alambe.
ungakwazi umdlisa umuntu kodwa ingakunika icebo lokuphuncuka kwingcingo eselilizwe lonke. Ngakwazi umdlisa umuntu isonka selizwe. And therefore isonka selilizwe mongameli vesavi isonka sikaThixo esinguYesu Kristu sinomahluko. Andiyazi mina into ethi lingisonka ngesonka zange ndayibona, ndiyaqala ukuyibona apha kuSathane. Khumbulani kaloku lo Yesu Kristu ke watsho torhwana nguJohn ngo-6 sisahl'inkolo we-15 mna ndisisonka sobubomi. And therefore whoever comes to me shall not hunger. Asinako ukulamba into yokokuba size kwesisonka singuYesu Kristu. And that is why into eyenziwa ngamaSirayeli entlango bazifunela isonka with their own terms. Iyatshintshwa kwalapha entlango. Fayisa abantu abakhokhelayo batsha ndivumele ndithi sisonka esenza ilizwe lethu lophukohlobo. Right. Politics of bread. Yabona isonka silophulile ulutsha. Yabona isonka sishiya abazali bengena abantwana. Uyabona isonka senza abantu balahlekelwa zizo zonke izinto ebebenazo. Isonka selilizwe. And therefore we are relocated and repositioned. Into yokokuba masiye kujonga kwisonka selilizwe sawukonzakala. Okwesibini, yabona kukho into endikhe ndayibona ngokugxothiweyo esikolweni. Ndibuyisela abanye abafundi ebendibarepresenta ndihlala eLoop Street. Hlubi umfanekiso obonakala kwezaa ndawo ngenxa yesonka. Yabona ulutsha ngoku wonke umuntu umfundisi wants to be the center of attention ngenxa yesonka. Kukho abantu torhwana abazibona sebengamathoba we-gender-based violence ngenxa yesonka. Kukho ijaji ebekhe kwakoko ngayo mongameli ngenxa yesonka selilizwe. And therefore you are repositioned. Into yokokuba usiyeke isonka selilizwe komncedani lomntu ukuzuza lonke ilizwe uze umphefumlo wona alahlelwe elizweni. And therefore I offer to you in your own wilderness a Jesus Christ whom have felt ukuhlaba kwamatye akho. A Jesus Christ who cares about the hunger of humanity. A Jesus Christ othi xa esuka apha entla kumfundisi ehamba kule ministry yakhe ithi into wondla abantu. Yeso kaloku uYesu ngulo ebekhe waqalekisa umntu omkhiwane. Uyalamba uYesu. Kwaye uYesu uyayinice indlela yakho. And therefore I offer isonke esinguYesu. Okwesibini mfundisi sikhawulezini sizawuthandaza sigoduke. Word. Ke ndathi ncokola nabantu babize igama libizwa phangela Logos. Ilizwi likaThixo. Athi John chapter 1 mfundisi. Xa ebhala ngaleli lizwi aqala athi ulizwi waba yinyama. Uyengcwele. Yesu Kristu uphendula izinto zamazulu kwixesha elide. Athe kuqaleni wayekhona ulizwi. Wabulizwi
ekuthixo, wabulizwi enguthixo, athi akubanga nto idaliweyo ngaphandle kwakhe. Ayitorhwana nindiva. Badalwa abantu ngokomfanekiso kaThixo ngelizwi. Zadalwa izinto zonke nguThixo ngelizwi. And therefore sidibana noSathane ethemthulizwi ngento ebidalwe khona. But by every word that comes from the mouth of God. Isifundo sethu sokuqala mfundisi. Ubathalile abantu uThixo ethele. Mfundisi wami wabanika zonke izinto. Wababeka in a garden of abundance. Wabanika zonke izinto. Wabanika umhlaba okokuba bamsebenze. Wafemfeni koko wabashiya nelizwi lokokuba bangawuphatha umthi ophakatheke. Lafika utshaba lwabo lwabohlutha izinto abazinikiweyo balidele ilizwi likaThixo bevile ilizwi lotshaba. And that is why kusithwa bafa kuAdam kodwa kuyo Yesu sazuza ukuphila. Ithi incwadi yeRomans sisihlanu. Xa ibalisa ngale nto yenzeka phakathi. Because the Eden in a garden of abundance kwalusa ubomi, kodwa in a barren of wilderness kwabuyiselela. Torhwana nindiva, anindiva. Uyabona mfundisi, ii-blessings zikaThixo when sizinikwa beyond our imagination, they turn to become danger to us. uThixo akunika umsebenzi, akunika imoto ubuzoguqa aphulilela usithi kulapha Nkosi ndikubonayo yawukuguqa kuphela konke ubuthathaka bam. Usuku uthi ukusifumana into zikaThixo uzonwabele ngaphandle koThixo, izwi likaThixo. And therefore we are relocated and repositioned into kokubangelizwi sazuza zonke izinto. And therefore if we obey ilizwi likaThixo sinako ukungonzakala. Xa wena unika ilizwi likaThixo, rada mandibuze ngolu hlobo, xa uThixo angakwenza njengotata uYobi, not because wonile, not because wenze into embi kuThixo, but because he's a God who cares. Asuke uThixo amthumele zimke zonke into nazo, ungakwazi nokumnqula uThixo in the absence of evidence. Xa zonke izinto nazo sikwenza into okokuba ngenye imini ume uthi uThixo asithathe uThixo asisuse, ungamnqula uThixo. Awunolijikela wena ilizwi likaThixo, awunolijikelana, awunojikelana ilizwi likaThixo lithi masenze umuntu ngokomfanekiso wethu. Akufika uSathane athi kutshiwo nyhani na into okokuba ningatyina kulo mthi. Wathi mamelani, uloyiko likaThixo yinto okokuba nawusuke nifane naye. Hayi man, you already possess the image of God apha ebomini bakho. Kutheni nale nto uThixo uza kumjikela kwakufika utshaba. The loss of identity in a garden of abundance iyabuyiseka mfundisi in a barren of wilderness. Kungekho zonke izinto, unyana loluntu elambile etyhafile njengamnawe, kodwa wakwazi urestore our identity. Lokhona ndiyanicela xa niphuma apha senihambe niyazi into okokuba nina ningabohambo lasentlanga. And therefore your identity that was lost kuAdam oqala
ibuyisele ku-Adamu sibini ewilderness. Xa sawuthandaza, xa sawuthandaza uRhwana uthi uYohane uLizwi awayinyanga abuye athi umfundisi uDavide kwincwadi yeNdumiso 27 verse 4, ngicela ntonye Yehova ukuba ndihlale endlini yakho Yehova yonke imihla yami yobomi, ukuze ndiphicothe itempile yakho. Mamela, we are relocated and repositioned ngoluphi uhlobo. Andiveze torhwana lento. Unyana woluntu wancanyelwa thina ukuze thina sisusubu. Apha eNhlangu, it is not vice indeed our mission field in Nhlangu. Kodwa mission field ilena xa sele phumele ngaphaya kuthiwa wahlatyela uluntu lonke okaThixo unyana wabethelela emnqamlezweni wafa wangcwatywa waze ngosuku lesithathu wabuya wavuka ukuze bonke abakholwayo kuye bebefile bafumana ukuvuka. Xa evuka yiloo nto wava abakholwa ineSunday ngokuvuka kwakhe kuthi uvukile. Wena ntloko yabo bakholwayo sakuvuka nathi ngoko thina sikholwayo. And if I invite you apha wilderness kuThixo okanye uYesu olivili liqhwa le-wilderness wahlale ngenandlu njengawe, wahlale ebulaleka njengawe, kodwa ekugqibeleni wakunika ubomi obungaphakade. Mawasonele undisi lamazwi, mawasonele torhwana amazwi yanguThixo woxolo. If his word was sufficient, then nalapha ebomini benu ibe lilo that will sustain you. Ibe lilo torhwana elizanixhasa liniphakamise. Ni understand into enye into okokuba you are not standing because you are clever no better, but because yena wenza ngezibele wasinika unyana wakhe okokuba sokufa on our behalf. Nakule ke isizini yelendi ndiyanicela torhwana ningajongi isonka selilizwe, kuba kukho abantu abangagodukiyo esebehlala kwindawo abaphangela kuzo simply because baza abantu bakumakwabo emveni kokuba imithandazo ezisisonka as a black text. And therefore, if nani abantu bakowakwenu nibabona njenge-black text nxa becela imali kuni, you are relocated and repositioned. Into yokokuba uyeka isonka esilahlekisa ubomi, ujonge isonka sokuphila. Emveni koko uphile ngelizwi likaThixo, ilizwi elihlaba lahlule torhwana eliwusinithini sidala. Emveni koko uThixo anithande, uThixo anibuke, uThixo anisimase ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Hymn 296.